Je me souviens encore de ce jour où j'ai claqué la porte de l'appartement familial. Mes mots tranchants comme des lames résonnant dans l'air. Tu me dégoûtes? Léna. Comment oses-tu salir notre nom comme ça? Léna. Ma sœur aînée se tenait là. Figée. Ses yeux bleus emplis d'une douleur que je refusais de voir. Tandis que je partais sans un regard en arrière. Ce fut le début de la fin. Le moment où mon orgueil et mes préjugés ont creusé un abîme entre nous. Un abîme que seule la mort pourrait combler. Mais à quel prix? C'était à Paris. Dans le quartier animé du Marais. Où les rues pavées bruissent de secrets et de vies entrelacées. Notre famille. Originaire d'une petite ville du sud de la France avec des racines espagnoles lointaines, notre grand-mère venait de Séville. Apportant avec elle des histoires de flamenco et de passion dévorante, avait toujours valorisé l'apparence et la tradition. Mon père. Un avocat strict. Et ma mère. Une professeure d'histoire à la Sorbonne. Nous avait élevés. Léna et moi. Dans un cocon de respectabilité bourgeoise. Léna. De 5 ans mon aînée. Était la parfaite grande sœur, brillante. Protectrice. Avec un sourire qui illuminait les pièces sombres. Moi. Amélie. J'étais la cadette rebelle. Ambitieuse. Cherchant toujours à briller plus fort qu'elle. Mais tout a basculé lors d'un dîner familial. Un soir d'automne pluvieux. Léna, alors âgée de 28 ans, avait annoncé calmement qu'elle aimait une femme. Sophie. Une artiste peintre qu'elle avait rencontrée lors d'un vernissage. Ces mots étaient simples. Presque poétiques, je l'aime. Tout simplement. Mon père s'était raidi. Ma mère avait porté la main à sa bouche. Et moi. J'ai explosé. C'est une phase. Une folie. Tu vas détruire notre famille avec tes caprices. Ai-je crié? Ma voix tremblant de rage. Je ne sais pas d'où venait cette fureur, peut-être de la peur que cela ébranle notre image parfaite. Ou d'une jalousie enfouie envers sa liberté que je n'osais pas m'accorder. Les jours suivants furent un tourbillon de disputes. Léna tentait de m'expliquer. Avec une patience infinie, Amélie. L'amour n'a pas de genre. C'est juste. De l'amour. Mais je refusais d'écouter. Je la moquais ouvertement. Répandant des ragots auprès de nos amis communs. La traitant de « déviée » dans des messages acerbes. Un soir. Lors d'une confrontation violente. Je lui ai lancé « Si tu persistes dans cette absurdité, tu n'es plus ma sœur. » Elle a pleuré. Mais je suis partie. Claquant la porte. Et j'ai coupé tout contact. C'était ma décision. Cruelle et irréfléchie. Motivée par un mélange de conservatisme hérité et d'une peur viscérale du jugement social. Les mois passèrent. Et je m'installai dans un petit appartement à Montmartre. Poursuivant ma carrière de journaliste pour un magazine culturel. Je me convainquais que j'avais raison. Que Léna avait choisi un chemin pervers qui nous séparait. Mais au fond, des doutes me rongeaient. Je repensais à notre enfance. Aux nuits où elle me protégeait des orages. Aux secrets partagés sous les couvertures. Pourquoi avais-je réagi ainsi? Était-ce parce que, secrètement, j'enviais sa capacité à aimer sans chaîne? Ou parce que notre héritage espagnol, avec ses passions intenses et ses tragédies familiales, m'avait imprégné d'un sens du drame exacerbé? Un jour, par hasard, je tombai sur Sophie dans une galerie d'art. Elle était belle.
avec ses cheveux roux cascadants et ses yeux verts perçants. Elle m'aborda doucement. Amélie. Léna parle souvent de toi. Elle t'aime toujours. Tu sais. Je ricanai, elle devrait m'oublier. Comme je l'ai fait. Mais ces mots s'infiltrèrent en moi, semant le doute. Et puis, il y eut ce appel anonyme. Une voix féminine murmurant, Léna cache quelque chose de grave. Tu devrais la revoir avant qu'il ne soit trop tard. Je raccrochai, le cœur battant. Mais je n'appelais pas. Mon orgueil était plus fort. La vie continuait. Mais des rumeurs me parvenaient, Léna avait rompu avec Sophie. Ou peut-être pas. Elle voyageait beaucoup, disait-on, fuyant Paris pour les campagnes provençales. Moi, je sortais avec des hommes sans conviction, cherchant à combler un vide que je n'admettais pas. Un soir, seul dans mon appartement, je relusais d'anciennes lettres de Léna, remplies d'affection. Une larme coula, mais je la chassai. Non. Elle a choisi son camp, me dis-je. Pourtant, la nuit, des rêves me hantaient, Léna, seule, appelant à l'aide. C'est alors que le premier secret émergea. Une amie commune, Marie, me confia lors d'un café, Léna est malade. Amélie. Elle ne veut pas que tu le saches. Mais c'est sérieux. Malade? Mon cœur se serra. Quelle maladie? Demandai-je, feignant l'indifférence. Un cancer? Au stade avancé. Elle l'a découvert il y a des mois. Le monde vacilla. Pourquoi ne m'avait-elle rien dit? Était-ce ma faute? Pour l'avoir repoussée? Je rentrai chez moi, tremblante, et composai son numéro. Mais au dernier moment, je raccrochai. Elle l'a mérité, pensai-je cruellement, masquant ma culpabilité. Les semaines suivantes furent un calvaire intérieur. Je luttai contre l'envie de la contacter, me convainquant que c'était son choix de vie qui l'avait menée là. Mais la vérité était plus profonde, j'avais peur de affronter mes propres préjugés. Peur de admettre que mon amour pour elle était intact. Malgré tout. Un soir, sous la pluie battante de Paris, je marchai jusqu'à son ancien appartement. Mais elle n'y était plus. Elle avait déménagé, fuyant peut-être mes jugements. Je rentrai, mouillé et brisé, me jurant de ne plus y penser. Pourtant, les souvenirs affluaient, nos voyages en Espagne, chez la famille, où nous dansions le flamenco sous les étoiles, riant aux éclats. Léna était toujours la plus vive, la plus passionnée. Comment avais-je pu la trahir ainsi? La trahison n'était pas seulement la mienne, c'était celle d'une société qui nous avait appris à craindre la différence. Mais je n'étais pas prête à l'admettre. Pas encore. Les mois devinrent des années. Ou du moins c'est ce que cela me parut. 2 ans après notre rupture, je vivais une existence mécanique, travail, sortie superficielle, et un vide croissant au creux de la poitrine. Paris, avec ses lumières éternelles et ses ombres cachées, semblait me narguer. J'entendais parler de Léna par bribes, elle avait repris sa vie. Voyageant en Espagne pour se reconnecter à nos racines, peignant des toiles inspirées de Goya et de ses tourments intérieurs. Sophie, disparue de l'équation? Apparemment.
Une rupture douloureuse? Murmurait-on. Un jour, lors d'une conférence sur l'art contemporain, je la vis de loin. Léna, amaigrie, mais toujours élégante avec ses cheveux noirs coupés courts, discutant animément avec un groupe d'artistes. Mon cœur bondit. Je m'approchai. Mais au dernier moment, je tournai les talons. Pourquoi maintenant, me demandai-je. La vérité était que je craignais son regard. Ce mélange de tristesse et de pardon que je ne méritais pas. C'est alors que le destin frappa. Une lettre arriva. Anonyme. Avec une photo, Léna et une femme inconnue. Enlacées sur une plage espagnole. Au dos. Ces mots, elle t'a remplacé. Mais sais-tu vraiment qui elle est? Je froissai le papier. Furieuse. Était-ce une trahison? Ou une invention pour me tourmenter? Je décidai d'enquêter. Contactant des amis communs. Ce que j'appris me glaça, Léna avait une compagne secrète depuis des mois. Une Espagnole nommée Isabella. Une danseuse de flamenco passionnée. Mais plus choquant, Isabella était mariée. Et Léna l'aidait à fuir un mariage abusif. La jalousie m'envahit. Irrationnelle. Elle ose me juger pour mes choix. Mais regarde-la. Pensais-je. Je répandis la rumeur. Anonymement. Dans notre cercle. Bientôt. Des murmures parvinrent à Léna. Elle m'appela enfin. Sa voix faible mais ferme, Amélie. Pourquoi fais-tu ça? Je pensais que tu avais changé. Je ricanai, changé? C'est toi qui vis dans le mensonge? Avec une femme mariée? Elle soupira, Isabella fuit la violence. Je l'aide. C'est tout. Mais toi. Tu préfères détruire plutôt que comprendre. La conversation tourna au vinaigre. Je l'accusai de tout, de briser notre famille. De me trahir en choisissant ce mode de vie. Elle pleura, Amélie. Je t'aime. Pourquoi me hais-tu autant? Je raccrochai. Le cœur en miettes. Mais au fond. Je savais, ma haine était un masque pour ma propre confusion. J'avais toujours admiré Léna. Peut-être même plus que de l'admiration fraternelle. Était-ce cela? Le secret enfoui en moi? Une attirance refoulée? Nourrie par notre héritage passionné espagnol? Les conflits s'intensifièrent. Lors d'une réunion familiale forcée, notre mère insistait pour un anniversaire. Léna apparut. Pâle et fatiguée. Le cancer? Me souvins-je. Mais elle le cachait toujours. La soirée dégénéra, je l'attaquai verbalement. Révélant son secret avec Isabella. Mon père explosa. Ma mère pleura. Léna, blessée, quitta la table, vous ne comprenez rien à l'amour. Je la suivis. Hurlant, l'amour? C'est une perversion. Elle se tourna. Les yeux emplis de larmes, non. Amélie. La perversion? C'est ton cœur fermé. Après cela? Le silence total. Léna disparut en Espagne? Avec Isabella. Moi. Je sombrai dans une dépression larvée. Consultant un thérapeute qui me fit affronter mes démons. Votre réaction vient de la peur? Amélie. Peur de perdre le contrôle? Peur de vos propres sentiments. Il avait raison. Des rêves érotiques? Confus. Me hantaient, Léna et moi.
dansant sous la lune andalouse. Étais-je comme elle? Cette idée me terrifiait. Un appel de notre mère brisa tout, Léna est revenue à Paris. Elle est à l'hôpital. C'est grave. Je raccrochai. Tremblante. Le cancer avait progressé. Pourquoi ne m'avait-elle pas appelé? Par ma faute? Bien sûr. Je me rendis à l'hôpital. Mais elle refusa de me voir. À travers la porte, j'entendis sa voix faible, dis-lui que je l'aime. Mais que c'est trop tard. Je partis. Dévasté. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Je contactai Isabella, qui m'expliqua tout. Léna avait sacrifié sa santé pour l'aider à divorcer, voyageant malgré la maladie. Elle t'aimait plus que tout. Amélie. Tes mots l'ont brisé. La culpabilité m'étouffa. J'écrivis une lettre, confessant mes regrets, mais je n'osais pas l'envoyer. Au lieu de cela, je me murais dans le déni. Puis, le coup fatal, un message de l'hôpital. Léna était en phase terminale. Je courus là-bas. Mais arrivée, on m'annonça qu'elle avait demandé à ne voir que Isabella. Jalouse. Blessée. Je hurlai dans le couloir, c'est ma sœur. Mais c'était trop tard. Elle avait choisi. La trahison ultime vint de moi-même. Apprenant que Léna léguait une partie de son héritage d'étoiles précieuses inspirées de notre grand-mère espagnole à Isabella, je contestai le testament par pure spite. Elle n'est pas de la famille, arguai-je auprès de l'avocat. Ma mère, choquée, me supplia, Amélie. Arrête cette folie. Léna souffre assez. Mais j'insistais. Aveuglée par la rage. C'était ma façon tordue de reprendre le contrôle. De punir Léna pour m'avoir abandonnée. Pendant ce temps, Léna luttait contre la maladie dans une clinique privée à Paris, entourée d'Isabella. Des amis me rapportaient ces mots, Amélie me manque. Mais je ne veux pas qu'elle voie ma faiblesse. Mon cœur se brisait. Mais l'orgueil persistait. Un soir, je reçus un colis, une peinture de Léna, représentant deux sœurs dansant le flamenco. Avec un mot, souviens-toi de nous. Avant la haine. Je pleurai des heures, réalisant la profondeur de son amour. Pourtant, je n'allais pas la voir. Au lieu de cela, je voyageais en Espagne, à Séville, pour réfléchir. Là, dans les rues animées par le duan de cette passion espagnole si vive, je rencontrai une cousine éloignée qui me raconta des histoires familiales. Notre grand-mère avait aimé une femme en secret, fuyant l'Espagne franquiste pour la France. Un secret enfoui, comme celui de Léna. Cela me frappa, notre lignée était marquée par des amours interdites, des tragédies cachées. Étais-je la prochaine à perpétuer ce cycle de douleur? De retour à Paris, je décidai enfin d'affronter la vérité. Je me rendis à l'hôpital, bouquet de roses à la main, ses fleurs préférées. Mais Léna était partie en urgence pour une opération. Isabella m'accueillit froidement, elle ne veut pas de toi ici. Tes actions l'ont tuée à petit feu. Blessée, je répliquai, c'est ma sœur. J'ai le droit. Nous nous disputâmes violemment. Révélant des vérités crues, Isabella avoua que Léna avait envisagé de se suicider après notre rupture. Mais l'amour l'avait retenue. Cette nuit-là, seule dans mon appartement, je m'effondrai.
Des flashbacks assaillirent mon esprit, Léna me consolant après ma première rupture amoureuse. Me disant, l'amour vrai transcende tout. Comment avais-je pu la rejeter pour cela? Ma thérapie reprit. Et je confessai enfin, je crois que je l'aimais plus que comme une sœur. Le thérapeute hocha la tête, c'est possible. Mais le regret ne suffit pas, l'action compte. Le lendemain. Un appel, Léna voulait me voir. Tremblante. J'entrai dans sa chambre. Elle était pâle. Reliée à des machines. Mais son sourire illumina la pièce. Amélie. Murmura-t-elle. Je m'agenouillai. Larmes coulant, pardonne-moi. Léna. J'étais stupide. Effrayée. Elle prit ma main, je sais. Mais pourquoi tant de haine? Je confessai tout, mes préjugés. Ma jalousie. Mes sentiments confus. Elle rit doucement, petite sœur. L'amour est fluide. Comme le flamenco. Il danse librement. Nous parlâmes des heures. Reconstruisant des ponts fragiles. Elle me raconta son combat contre le cancer. Caché pour ne pas m'inquiéter. Je t'aimais trop pour te charger de ça. Mon cœur se serra. Mais alors? Un twist, elle avoua un secret plus profond. Isabella n'est pas ma compagne. C'est une amie. Je l'ai aidée. Mais mon cœur. Il était à toi. En tant que sœur. Et peut-être plus. Choquée. Je balbutiai, plus. Elle sourit, pas comme tu penses. Juste un amour inconditionnel. La révélation me bouleversa. Toute ma jalousie était infondée. Isabella entra. Confirmant, Léna m'a sauvée. Mais elle t'aimait par-dessus tout. Nous pleurâmes ensemble. Un trio improbable uni par le pardon. Mais le cancer progressait. Léna s'affaiblissait. Et les médecins parlaient de jours. Pas de moi. Les conflits intérieurs culminèrent lors d'une nuit d'orage. Seule avec elle. Je hurlai ma rage contre le destin, pourquoi toi? Pourquoi maintenant? Elle murmura, parce que la vie est un drame espagnol. Amélie. Plein de passion et de fins inattendues. Nous rîmes à travers les larmes. Rappelant nos danses enfantines. Pourtant. Une dernière trahison surgit, notre père. Apprenant la vérité sur le testament. Soutint ma contestation. Furieuse. Je l'affrontai, papa. Arrête. C'est son choix. Il céda. Mais le mal était fait. Léna. Apprenant cela. S'effondra, même à la fin. La famille me rejette. Les jours suivants furent un tourbillon de regrets et de tentatives de réparation. Je passais toutes mes heures à l'hôpital. Lisant à Léna des poèmes de Lorca. Évoquant nos racines espagnoles pour la réconforter. Souviens-toi de Séville. Des nuits où le Duende nous habitait. Disais-je. Elle souriait faiblement, oui. Et toi qui trébuchais toujours sur les pas. Ces moments étaient précieux. Emplis d'une tendresse retrouvée. Mais la maladie gagnait du terrain. Léna refusait les traitements agressifs. Préférant la qualité à la quantité. Je veux partir en paix. Amélie. Avec toi à mes côtés. Mon cœur se brisait chaque jour un peu plus. Isabella veillait aussi. Et nous devînmes alliés. Partageant des histoires sur Léna. J'appris qu'elle avait écrit un journal.
rempli de lettres non envoyées à moi, des déclarations d'amour fraternel, teintées de tristesse pour ma fermeture d'esprit. Un soir, elle me confia un secret final: j'ai toujours su que tu étais comme moi, Amélie. Mais je ne voulais pas te forcer. Choquée. Je niais, non. Mais au fond, des doutes persistaient. Avais-je refoulé mes propres attirances pour des femmes? Cette révélation ajouta une couche de complexité à mon tourment intérieur. Le climax arriva lors d'une visite familiale. Notre père, rongé par la culpabilité, avoua: j'ai eu tort de te juger, Léna. Pardonne-moi. Elle le fit. Avec grâce. Mais moi, je bouillonnais encore de rage contre lui. Contre moi. Une dispute éclata: c'est ta faute si elle a caché sa maladie. Tes préjugés l'ont isolée, hurlai-je. Il pleura: et les tiens? Touché. Nous nous réconciliâmes en larmes, unis par l'imminence de la perte. Léna s'éteignit une nuit de pleine lune. Paisiblement. Ma main dans la sienne. Ces derniers mots: vis librement. Amélie. Aime sans peur. Je hurlai de douleur. Un cri primal qui résonna dans les couloirs. Isabella me serra dans ses bras. Et nous pleurâmes ensemble. Deux âmes brisées par l'amour. L'enterrement fut un drame à l'espagnol, pluie torrentielle sur le cimetière du Père-Lachaise. Amis et famille murmurant des prières en français et espagnol. Je prononçai l'éloge. Voix tremblante: Léna était la lumière de ma vie, que j'ai éteinte par ignorance. Pardonnez-moi. Comme elle l'a fait. Les regards étaient mixtes, compassion, mais aussi jugement. Avais-je le droit de pleurer? Après tout le mal causé? Après le vide. Je lus son journal. Découvrant des profondeurs insoupçonnées, sa lutte contre l'homophobie intérieure. Inspiré par notre grand-mère, ses rêves d'une réconciliation, son amour inconditionnel pour moi. Une entrée me frappa: Amélie. Si tu lis cela, sache que je t'ai pardonné avant même que tu demandes. Les larmes coulèrent. Et avec elles, une résolution naquit. Je contestai mon propre comportement passé, m'engageant dans des associations LGBT à Paris, militant pour les droits que j'avais autrefois moqués. Isabella devint une amie proche. Et ensemble, nous organisâmes une exposition d'étoiles de Léna, mêlant art français et passion espagnole. Les ventes allèrent à des causes contre le cancer et pour l'égalité. Pourtant, les nuits étaient hantées par des « et si ». Et si j'avais accepté son amour dès le début? Et si je n'avais pas répandu de rumeurs? La culpabilité était un poison lent. Mais la thérapie m'aidait à la transformer en force. Un an plus tard, lors d'un voyage en Espagne, je dansais le flamenco seul sous les étoiles, sentant la présence de Léna. Je t'aime, sœur, murmurai-je au vent. C'était le début d'une guérison. Mais un twist inattendu surgit, une lettre posthume de Léna, délivrée par son avocat. Dedans, elle léguait tout à moi. Avec une condition: utilise-le pour vivre authentiquement. Et une révélation: elle avait su pour mes sentiments confus et m'encourageait à explorer. Choquée, je pleurais de joie et de tristesse. Les années suivantes furent une renaissance douloureuse. À Paris, je quittai mon emploi de journaliste pour ouvrir une galerie d'art dédiée aux artistes marginalisés, inspirée par Léna.
Isabella m'aida. Et notre amitié se transforma en quelque chose de plus profond, un amour timide, respectueux de nos deuils. Était-ce une trahison? Non. C'était une continuation de l'héritage de Léna, aimer librement. Je militais activement. Parlant de mon histoire dans des conférences, j'ai perdu ma sœur à cause de mes préjugés. Ne commettez pas la même erreur. Les réactions étaient vives, certains m'applaudissaient. D'autres me critiquaient pour mon hypocrisie passée. Mais cela m'importait peu, c'était ma rédemption. Un jour, je rencontrai Sophie, l'ancienne compagne de Léna. Elle me pardonna, Léna t'aurait voulu heureuse. Nous devînmes amis, fermant le cercle des blessures. Le point culminant fut un rituel personnel, au cimetière. Sous la pluie. Je m'agenouillai devant sa tombe, suppliant, pardonne-moi. Léna. Je vis pour toi maintenant. Les larmes se mêlaient à la pluie, lavant mes péchés. C'était le moment le plus kitsch, le plus dramatique, mais authentique. Aujourd'hui, à 35 ans, je vis avec Isabella à Paris, dans un appartement rempli de souvenirs. Notre amour est discret, profond, teinté de la passion espagnole que Léna adorait. J'ai accepté ma bisexualité, un secret que j'avais enfoui comme elle. La vie est un flamenco incessant, pas de joie sans douleur, pas d'amour sans risque. Léna m'a appris cela, à travers sa mort. Et si c'est bi-tragique, c'est aussi humain, le regret mène au pardon, la perte à la croissance.